Talo fal nei fo ia uli Samoa le whapopunga tala lau le tio Polynesia. O whamawina i nei le ingo o le tamaita i Samoa i tala anga o tamaita i lawi loa i totonu le County of Los Angeles i Amelika, lua o lua lima, o Amares whaamau le i ataua. O Amares whaamau le i ataua lona tina o le alo ai ono i whasto. O lo soifua, a onga, manofa tu mau i Compton i Amelika, lea ua ave iai le whaea le Board of Supervisors of the County of LA. I le ave ai o ia ma Samoa mua ua maualona whaailonga mawalunga o le Tourist Doctorate Degree i le City of Compton. O le Tourist Doctor, JD, o le tikeli mawalunga lea o le tulafono po le whaaloia. E ngā lue whaaloia ai i totonu o le United States of America. O se fululua tau sanga o whaia onga le tamaita i mai atu sia vaenga tau ia o onga. Moa onga mawalunga le malo tele whaaptoa mō tangata o whaamawina e le vaenga whaale amana ia o lātou tangata anga e ao fiai ma tangata Pasifika. O le mitamitanga lava o le tamaita i lona whaasino manga i Samoa o se tangata i to anga i le lotu ma tausi le ainga i ona mātua a o au mawai atu nu o e mamau peitai ele o tu ua ai le tautua mamau o whaia e lona ainga e ao fiai le malanga mai i Samoa o na mātua e whaawau le tautua ainga e so o tanga i o lātou whaasinamanga i nuu o na mātua. O tamaita e o Amaris whaamau le i ataua e mai manono ma whasto. E le tasi pe lua tangata sai le Apaula Heights Lounge o po le maunga i lalovaya. O moli mawina i leo lo lātou māta tau ina ua whaapapa whana leli o tala le leipaunga. O le tamale sa tua ia le tau pulepulenga i tangata vale le sa ave ampale mia i tau sanga ua tuanai. Pe ta i o loo whaatali lana mta upa tau whaamsinonga. Aina tatala i tua manofua i le ainga o lo ia sa tula i mo i le whaamsinonga. O i nā lea na langona i le whaapapanga whana talua nei mo o tuaili poti i leo. O se tasi o nā li poti na mawail tātou kopi na tūsia ele tamaita i lo ia i le aso lua o mati lua o lua lima. E tuli lo ai, leisi fo ia na tusi o le aso sfulu iwa o mati lua o lua lima na amatu i leo whaatatau lava i le ingoa o tā ua i lunga. O le talo sanga al tamaita i lo ia i leo o na ua fefei fōlinga wa ai o le ali i le si o manga o lo o whaanofo ai i lo lātou ainga i lalvaya. Ua whaamata watu ai ma le matai tāu o stasi o fiu anga mai savai sa iai le maota o le ainga lea i lalvaya. Na tā ua i lea matai na o tātou fasilingia o le tala leo le ase i whaia i aisu e suenga. Ele i maua stata wawa no le komsina o leo pe taina ia tau i le Samoa Observer o tanga i ailo lātou ofisa. Ele i tali mai lea li o paunga i le tātou fi autus tu sia na amatu iai. Ai, na tā ua foi, ele tasi o tina sa no foi lea lava ainga, e o lava i ateia, no o atu foi i leo e tā ua tu i ailo lātou fi fefe ia paunga, i le taimi e tango i le la au malosi, ma le ngangana sa wha au ngā, sa langona i le tu umau la loina o lona tangata, ma alu ese vavea i lava o na ele ai se fire mu, na o le matau, ai mai se o le whaatama i aio ana mea tō tino. O apa mai nele ka le sia, aso fitu tuto tasi le sistak, le Samoa Independent 7 Days Adventist Church. E fsosani le fausia ina o le mauta, po se ofisa o le vaeng wha upwhai o lo taita ia le malo i le taiminei, le fas, wha atuatua i le atua Samoa watasi. Mau o mai ailo na taita ia wao le laulangi le sunga Pastor Willie Papu, mo le wha tinonga o lea wha moe, e peo na angi a ilunga o sota inga te le vave. O le masina o te puai, na fono aile kalesia, na whaini whailuma, e te tau ana patu se soafani, mo le posia o se whani, pa le fono mo le fast. Aile lora tu le mene nea, aina sila fie le tuonea o le atu la nani. O nani, o na toro poe le tua, sei mo me ia, e le vesi ele no la. O le kalesia le tua e le sinisi, pe le sami ma sou, pe tu ei leo na satani ma ou ana tu te fala. Ele swia fai, na fai e numba o le tua. O le mate le fai un fai. Sa ili stato so fai. La batu mo fas. Ai sea,
Langa iei so tanga si voto, oi fast. Whātua i le tua Samoa o tasi. O mātua le waaina o Samoa, ai vai le lalolani. Whātua i le tua, le lalolani o tasi. E tasi whapewhea. E tasi e na o Yesu e whaola i nā. Te au ngā pole na batau e lo Samoa, o lo aveina. Te mafuaanga na o le leaso, ma le tātou mafutani. E le mawhai, e le laulani na supo le ai whai anga mai. E tū wale kālisia le mea o umana i a whaina, e luma o le tua. E le whaina suia se le tā. Le alai e aso nei ma ngā lofa o a Samia, a tu ngāti o tua au, sleni o luma. Le mea lofa e pe ona li putia e lua se la ua TALA. Na tātou whasiringia ta i o le whās le sunga la auli le mali e tuapula ta i vau i lea mea lofa peitai. Sa unua la auli o le asa i au mai sa whaamtalanga whaapit i le asa wharaile a tae au i le taimi o le porkalame whafola le whala matusi TALA. Tala nao nei au uli ai o le a tātou tuliloa i le taunu unga le whaai unga o le mta upu. I tau le lea mamatai o le whioanga o le whangoli i mai savai. Le la wai le solo na whaai unga le whaamsanonga maa walunga. Tō te whaafonga i le tau le 5.